Друзья, привет! Примитивно все. Блок питания, тара с переробкой. Так вот капает масло, турбина, там стоит чаша. И це все впихнул в котел. Место Оцього піддувала, зробив ось от таку от штуку, щоб я міг бачити, що там робиться. І буду тестувати. Зараз 9 градусів вода, температура води, 15.06. Побачимо за яке время набере внутрь. зараз не буду відкривати, може піти дим, кинув здорову таку чурку, яку нереально розрубати з сучками і так далі. Побачим через буквально полчаса, який будет результат. Я бачу, уже результат начинает меняться. Смотрите, сколько времени прошло. Тут уже 25. Я снял крышку, чтобы вы що что происходит. Спробую открыть вверх. Да дымить, конечно. Вот так. Добре. Ставьте лайки, друзья, подписывайтесь. Да, цикаво, цикаво.